Karesi Yeniköy mahallesindeyiz. Balıkesir Bursa Yolu üzerinde 19 dönüm arazi içerisinde kurulu tesisimiz Satılık'tır. Arazimizde kendine ait 250 kahvalık trafo, kendine ait suyu mevcut. Arka cephesinde ise 310 dönüm orman arazisi mevcuttur. Arazimiz depo, imalathane, fabrika ve hayvancılığa uygundur. Lojistik açıdan mükemmel konumda olan arazimizin çevresinde birçok fabrika, tesis, işletmeler mevcuttur. Detaylı bilgi için bana ulaşabilirsiniz. Buyurun drone görüntülerini inceleyelim.